Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi, maray na pagkaudto. Maray na pagkaudto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po, tabi ka mo? Magayon man palan kuya dyan pag-arog kani ang sulog pa nagpo-programa, no? Maray na pagkaudto po sa gabos na nakaantabay sa samuyang DCGV News Online. Pagpasensya na po nindo ang, pagtsagaan na nindo ang itsura ko ngunyan. After kay kani, ma-teleport ako kuya dyan, pasiring dyan sa session hall. Kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi dahilan alauna ngunyan sana day ba siya mag-start kuya dyan kay eksaktong alauna tatawan po nin pag midbid an 21 mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi na nakapag-qualify duman sa Seal of Good Local Governance of Barangay na nagpapahiling po nin tibay sa indang mga performance para sa man iba-ibang mga aspeto, partikular na itong mga criteria na ipigtalaan kan Department of Interior and Local Government. Sabi digdi, ang Seal of Good Local Governance for Barangay o ining SGLGB ang sarong presteryosong award na ipigtatao kan DILG sa mga barangay na nagpailing nin tibay sa performance as nakapasar sa mga parametro na ipigtalaan, partikular na po ang core areas sa safety, peace, and order. Igwa pa didiki essential area na abot sa dapat ang mga programa ninda. Igwa po nin social protection and sensitivity, business friendliness and competitiveness, as in syempre ang environment management. Pero taod-taod, pag nakahuron ta, busy-busy pa kaya ako sa bagong aga, naghali ako duman sa opisina ni Ma'am Susan MC Santiago, ang City Local Government Office Officer o Operation Officer digdi sa Legazpi. Busy-busy pa ngayon. Siyempre, ngunit nga ni pagkahapon, iyo itong pagtauman ng recognition duman sa mga nakakwalify sa city level. 21 kapitan ini, bako lang hali digdi bako na ini sa mga dati baga pong nagkakatarauan, may makaugmahon dahilan kung dati nagkapira lang na barangay, syempre Hall of Famer dyan, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelon, kan Barangay Dapdap, si Nanay Kap Mafe Velasco, kan Barangay 33. Makaugmahon kuya Junta, hali duman sa bilang lang sa kamot na kung 2, 3, 4, o 5, ngunyan 21 po silang na-qualify sa city level. Pero ang makamundo lang, may nakahuron ako na garipig hold muna, i-verify ta yan. Although, haliman siya sa reliable source na gariday ngunang-ngunan kitaon ki magkakaigwa ki national qualifier o day ki ipapadagos na. Pag-check, pag-evaluate para duman sa provincial and then itong national qualifier po baga. Pero at this time, sa level kang syudad, tigtatawan man po ni recognition iyan. Tanganing ma-recognize man po sa effort kan mga kapitan and of course the barangay council itself. Sa saindang mga programa, inisyatibo as in serbisyo na ipigtatao po sa saindang mga residente. And sana on the next year 2026, ining 21 ini, madagdagan pa siya. Imagine, sa out of 17 barangay digdi sa syudad ng Legazpi, 21 na nagdadakol na kuya dyan ang nakaka-qualify. Ibig sabihin, nagiging motivation, nakakapag-motivate ining mga siring kaning mga pag-midbid sa iba pang mga barangay na tanganing mag-push and magkaigwa manin na siring na mga inisyatibo. Pag siring baga kaya, may nakauron akong kapitan. Dahil naman nga kami sa patiribayan, kompetisyon, ang nangyayari ngayon kung ano so nahihiling mi ngayang marhay na gigibo sa sarong barangay, nagbe-benchmarking kita kaan, nagbe-benchmarking nga kami kaiyan, hihiling
hiling ni sa mga best practices sa rong barangay tapos tiga-adaptar man iyan sa indang mga lugar tanganing mas marahay, mas mapakarhay itong sa mga serbisyo na ipigtatao po ninda sa indang mga residente. Taod-taod ta baka matsyempuhan ta si Mama Santiago tanganing mahagadan tamanin informasyon kung ano mananggad talaga ini ang Seal of Good Local Governance for Barangay. And ano sa ilulook forward ta on the next year? Madudugangan ba ini or ano sa mga efforts na pigigibo kang City Local Government Operation Office tanganing mas makapag-inganyar nin mas dakol na mga barangay na kaigwa man yung inisyatibo na makapag-taonin marahay na serbisyo sa indang mga residente. Maray na pagkautok kay Sir Mark Andy Marbella kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Gari, sabi din, gari nga Ma'am Isel, pang tulong aldaw mo na ngayon natig ang suulog mo ngayon magkaparareho. Daiman, iba man so kasuhapon na suulog ko, pero 1 week sa laog kisarong semana tulong beses na arog kanyang itsura ko permi kang Monday kang kasuhapon dyan sa DTI kaya wala ako po kasuhapon ta so press conference po kaya kan Department of Trade and Industry sinakto alas 12 sa good alauna ko dyan kasuhapon pero sa press ko natapos alas 12 kaya di talaga ako makakahabol pero so event nagpapadagos po ngunyan dyan sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City para duman sa Bicol Micro, Small and Medium Enterprises Conference. Kaso hapon pigtawan ni recognition itong sa mga MSMEs na nakapag-qualify igwanin gold, silver and bronze awardee. May mga parametro man sindang pigbabasehan kaiyan. Kaya congratulations and of course, congratulations sa DTI Bicol headed by Regional Director Dindo Nabol dahil takasuhapon ginibo itong su groundbreaking ceremony kaya itong sugigibo na Bicol Expo Center. Diyan po sa kataningkan sa indang opisina sa panrehiyon sa Barangay Rawis, Legazpi City. And ang time frame sa laog po ngayon 2 taon naponduhan ni nasa 50 million pesos sa tabangkan ako Bicol Park List. Marerealisar ito. 3-story building kuya dun siya. Sa baba, ibibida duman su mga produkto kan mga saradit na negosyante hali sa anom na probinsya kan Bicol Region. And then sa second floor, iyo ang magiging opisina kan Department of Trade and Industry Albay Provincial Office. Sabi ni RD Dindo kasuhapon, i-utilize na ngayon ito ngayang area na ito dahilan ta dipisil and mahal ngaya ang magpapararenta sa paramihan tras po baga kaya sinang nagre-renta ki espasyo digdi sa may sentro kan Legazpi para sa provincial office po kan DTI Albay. Kaya maswerte si PD Noel Bunao ta on the next 2 years magkakaigwa po sindanin bagong opisina. Diyan po yan sa itaas lang kan Bicol Expo Center. And sa third floor kaiyan, pwedeng gibud ang mga conventions, mga conference, dahilan ta bubuksan man po yan kan DTI sa publiko. Pero syempre, di ko lang ma-sure kung tama sa pagdangog ko kay RD Dindo kasuhapon na posibleng syempre may rent man na itatao, ipapabayada. Pero alat-alaton lang da muna na matapos ito. Pero ang vision niya maging World Trade Center ito. World Bicol Trade Center. World Trade Center pero masyado pa ngayang sadit ang satuyang espasyo. Kaya Bicol Trade Center. Pero ang tigi-envision ninda na magkaigo di kita iyo po ang World Trade Center. Tanganing mas mapahiwas ang merkado and maintrodusir
kan mga saradit na mga para tsyenda, para nagninegosyo po digdi sa Bicol Region, an sa inda pong mga produkto sa mas mahiwas, as in mas dakul na consumers, bako lang digdi sa Bicol Region, kundi pati naman po sa ibang parte kan sa tuyang kinaaban. And tadakula po kayang marhay an tabang sa pag-iempleyo and then sa ekonomiya kan sa tuyang nasyon ang mga micro, small, and medium enterprises. Maray na pagkauto kay Sir Edwin Magalona. Sabi na, good afternoon po Ma'am Angel, watching from Manila. Okay man po ako Sir Edwin. Malunch, naghahanap pa lang ako kay malunch or namumroblema ako po dyan kung paano ako palang malunch. Si Ma'am Ana Peña Campo, nakaantabay po ngunyan. Si Sir Alvin Uy. Ano ini Kuya Alvin, bolero lang po natig, medyo okay manabado. Sabi na, kung nakabarong da ako. Ang apo digdi Kuya Alvin, bolero po. Sabi ni Sir Alvin, Ma'am Angel, ilan po ba ang matatanghal sa Seal of Good Local Governance? Digdi po sa Legazpi, sa city level, nasa 21 na mga barangays ang matatawan kan siring na mga pagmidbid. Maray na pagkaudto sa Verac Municipal Police Station, Verac MPS dyan po sa probinsya kan Catanduanes. Ayan po ang mga pangyayari digdi sa tuyang palibot. And sa next week, nakauron ko si Dr. Manny Estipona, iga po nin bootcamp. Nagigibon po dyan sa Barangay Dapdap, Legazpi City. So mga pet owners, pwedeng mag-participar po dyan dahil iga po nin mga sessions, may mga talks and seminars manungod sa kung paano ang tamang pag-handle kan sa indong mga atama na ayam asin ikos. Parte da po yan kan mga inisyatibo man kang City Veterinary Office para sa pababa o maiwasan ang pagkakaiga po nin dog asin bite o cat bites. Pagpapakusog sa band o itong relasyon kan tagsadiri asin sa indong mga atama na hayop. Pagpromotir kan pagkakaiga po nin responsableng pet ownership, ining responsible pet ownership, and then nakakapagsuporta da po ini sa mental health and wellness through better companionship. Next week po yan, aldawnin Sabado asin Domingo, July 19 and July 20. Iyan po ang mga abiso. Takasubago, hali ako duman sa city local government operation office. Natuparan ko sa baba si Sir Bong. Tapos pag tanya sabi kang duman kang mga personal ni Ma'am Santiago, wala pa man ngayon ma'am kasi busy pa man ngayon ito sa preparation nga ni. Saglit ako duman sa opisina ni Doc Manny. Niya ako duman si Doc Manny. Busy si Doc Manny. Sabi ni Ma'am Vicky, Ma'am or Sir? Salamat tunon. Sabi ni Sir Alvin, uy, kasama pala ang barangay ko, barangay 8, Bagong Bayan, ang samuyang kapitan na si Cap Amorex Ranies. Iyo po kay banan ko Sir Alvin, uy, si Kapitan Amorex Ranies sa resibi kan pagmidbid ka taod, and then si Councilor Milabal kan Barangay 2, si Nanay Cap Mafe Velasco, asin iba pa. Pati dyan sa mga nasa southern part ng Legazpi and northern part, iga po na mga mariresibi man, mapasiring po dyan sa nasabing venue para sa nasabing pagmidbid. Saro sa mga prestiyosong pagmidbid na ipigtatao po kan DILG. Ano pa man Kuya John? Pwede na akong mag-suro sa reblagan. Tamahan na pa ako Kuya John ki tubig. Ang sa kuyang ka-partner po sa Lada Technical, si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang